Nyob puag pem lub tsev pem tiaj, pem tiaj no. Koj hu cas no? Los? Lub npe hu cas los? Koj, Tuam Nais. Pab saib hauv Facebook thiab hauv YouTube os. Alo, alo, alo. Hais los yog tsis muaj no kom qab hais, tsis muaj no kam zoo ntawd na. Puas muaj? Tab yog leej twg? Tab nws puas tau yuav txiv? Nyob pem yog Thaib, koj yuav ua tam nkauj mus nrau nus tiag tiag no los yog yuav ua hluas nkauj hluas nraug tiag tiag? Paub no puas yog, nws tseem nyob puas yog? Yuav kom rau nws. Tab tag li ua li, peb mus peb. Yog tseem nyob mas yog tuaj xa rov qab thiab yog tas siab na, yog tseem nyob mas xa thiab yog tsis muaj tseem nyob. Tab sis ntawd ib yam tej mus hais tas no, mus rov hais tuaj kom tib sem tsis tau na, nws thiaj hais tas qhov no peb tsis tau yog, nws rov qab hais, nws rov qab hais.